Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programas offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. Programele noastre oferă multe limbi. Vă puteți uita pe suprememastertv.com/schedule. The birds and trees and all beings, they have their own master and they all have their enlightened degree, okay? So they even talk Dharma, they even preach, just you don't have ears to hear. Please continue watching to find out more. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, Telugu, and Thai. ขอทักทายด้วยความยินดีผู้ชมที่สง่างามฉันชื่อช่อม่วงจากสระบุรีในประเทศไทยที่สดใสด้วยความขอบคุณยิ่งคนของเราขอขอบคุณสำหรับการบริการอันสูงส่งของคุณที่มีต่อเพื่อนผู้ร่วมอาศัยประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และลี้ลับพื้นที่ภูเขาที่ชวนหลงไหลในภาคเหนือได้รับพระพรให้มีพื้นที่ขนาดมหาศาลของผืนป่าอันบริสุทธิ์และน้ำตกอันงดงามขณะที่ทิวทัศน์ท้องทะเลที่สวยงามมากในทางภาคใต้มีหาดทรายต่างๆทอดเหยียดยาวออกไปไม่รู้จบท่ามกลางหมู่เกาะนับร้อยภูเก็ตและพัทยาเป็นที่นิยมในวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวและแน่นอนกรุงเทพมหานครที่มีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นประเทศไทยมีชื่อเสียงเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้เมืองร้อนและเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอมและยังเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งส่งออกไปกว่า11ล้านตันในปีคริสต์ศักราช 2018 ในฐานะประเทศแห่งพุทธศาสนามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวัดวาอารามนับไม่ถ้วนปกป้องคุ้มครองประเทศและมอบสันติสุขให้แก่ชาวไทยผู้โอบอ้อมและเอื้อเฟื้อเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาแนะนำอย่างสั้นๆถึงประเทศไทยที่สวยงามมีเสน่ห์แก่คุณผู้ชมที่รู้แจ้งเราขออธิษฐานต่อพระพุทธเจ้าเพื่ออวยพรคุณด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขและสันติสุขที่ยั่งยืนกว่า3 ทศวรรษท่านอนุตราจารย์ชิงไห่ได้ทำให้โลกของเราสว่างไสวด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิวิถีกวนอิมสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในทันทีและเพื่อบรรลุหลุดพ้นจากสังสารวัฏชั่วนิรันดร์ในชาติเดียวธรรมวิถีกวนอิมได้ถูกปฏิบัติโดยอาจารย์ผู้รู้แจ้งทุกพระองค์อย่างเช่นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระสากยมุนีพุทธเจ้าผู้เป็นที่เคารพสักการะบูชา
พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้เป็นที่สักการะบูชาคงจื้อท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปราชญ์พระกฤษณะที่เคารพเหล่าจื้อท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปราชญ์พระมหาวีระที่เคารพพระศาสดามูฮัมหมัดผู้เป็นที่รักสันติภาพอยู่กับท่านศรีคุรุนานักเทพยีคุรุศาสดาแห่งศาสนาซิกคนแรกและอีกมากมายท่านเน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าเสมอรับใช้ผู้อื่นอย่างไร้ตัวตนและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเราบนโลกอย่างแท้จริงท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่เป็นตัวอย่างพิเศษที่ยังคงอยู่ของความเมตตาท่านส่งความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินและความรักอยู่เสมอให้กับผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านเหยื่อภัยพิบัติธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้ขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อพระเจ้าอันเป็นที่รักสำหรับการช่วยเหลือทางการเงินความสะดวกสบายและการสนับสนุนแก่ผู้ที่เดือดร้อนและจำเป็นและหรือเพื่อเหตุที่ดีใดๆมานานนับปีในฐานะเป็นเรือที่ต่ำต้อยสำหรับเฮียสคำศัพท์เป็นกลางสำหรับฮิสเฮิร์สความเมตตาและความรักต่อลูกๆที่มีค่าของพระองค์ท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรพวกเราสมาชิกสมาคมอนุตตราจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขออวยพรให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้รับความรักและเป็นที่จดจำจากองค์กรต่างๆสื่อรัฐบาลและบุคคลต่างๆเช่นเดียวกับรางวัลมากมายจากพวกเขาอาทิเช่นรางวัลสันติภาพกูซี่ปีคริสต์ศักราช 2006 และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกรางวัลผู้นำจิตวิญญาณโลกในปีคริสต์ศักราช 1994 รางวัลมหาวีในปีคริสต์ศักราช 2008 ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ และ 25 ตุลาคม ทั้งสองวันถูกประกาศว่าเป็นวันอนุตตราจารย์ชิงไห่พลเมืองกิตติมศักดิ์ของสหรัฐอเมริกาและได้รับเกียรติตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลอื่นๆมากมายและรางวัลสำหรับการกระทำที่ใจบุญมีมนุษยธรรมอันโดดเด่นของท่าน
เราต้องขออภัยที่ไม่สามารถนำออกแสดงถึงรางวัลและเกียรติยศอื่นๆอีกมากมายเนื่องจากไม่มีพื้นที่และเวลาท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรพวกเราสมาชิกสมาคมอนุตตราจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขออวยพรให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสียงที่แท้จริงสำหรับเพื่อนสัตว์ที่งดงามของเราท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ส่งเสริมการทานอาหารจากพืชที่สงบสุขและเปี่ยมด้วยรักและจินตนาการว่ามวลมนุษยชาติตื่นขึ้นรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิตโลกทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งโรจน์เป็นโลกที่สัตว์และคนใช้ชีวิตด้วยความปรองดองผาสุกการริเริ่มเพื่อเผยแพร่แนวทางวีแกนของท่านมีหลากหลายรวมถึงการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตภัตตาคารอาหารวีแกนนานาชาติ Loving Heart บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารวีแกนผลิตภัณฑ์ขนสัตว์วีแกนโทรทัศน์สุพีมาสเตอร์และการพูดคุยกับรัฐบาลและผู้นำสื่อที่มีอิทธิพลอยู่เป็นประจำและการเข้าร่วมการประชุมที่มีการถ่ายทอดทางโทรทัศน์เรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะรับรู้มันหรือไม่ความพยายามของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อความตื่นตัวทั่วโลกเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสัตว์และหนทางแห่งเมตตานี้สามารถนำสันติสุขถาวรมาสู่ประเทศต่างๆในขณะที่ปกป้องโลกของเราจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ได้เดินทางทั่วโลกนานหลายปีตั้งแต่ทวีปอเมริกาถึงแอฟริกาจากยุโรปถึงโอเชียเนียและจัดปาฐกถาหลายร้อยครั้งกับสาธารณชนและลูกศิษย์ของท่านในหัวข้อทางจิตวิญญาณต่างๆหลากหลายหัวข้อวันนี้เราได้รับพระพรที่จะนำเสนอการบรรยายธรรมที่ลึกซึ้งเรื่องหนึ่งชื่อว่าพระสุรางคมสูตร25 วิธีการสู่การรู้แจ้งภาค 5 ตอนที่ 11 จาก 11 ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ให้ไว้เป็นภาษาอังกฤษในวันที่ 7 เมษายน คริสต์ศักราช 2019 ในซีหู ไต้หวันที่รู้จักกันว่าฟอร์โมซาSo she, Guanyin Bodhisattva, he, at that time is he, thinks and saying that is the foremost method. Okay. Word honored one, that Buddha, the thirst come one, praised me as having obtained well the Dharma door of perfect penetration. In the great assembly, he bestows a prediction upon me and the name Quan Ying. You see, her original teacher, Guan Yin, the Guan Yin Buddha, who teaches the Guan Yin method, that's what they call that Buddha, Guan Yin Buddha. And the Bodhisattva Guan Yin say to the Buddha that Buddha, her first foremost cow baths, Ganges River Sand, ago, bestow, praise her that she has completed, that she have graduated in this method of hearing, of Guan Yin. And she obtained well, meaning she graduates with flying color. We say that, like in university. Of perfect penetration. That Dhamma door, the method of perfect penetration. So in the great assembly at that time, Kauba, Ganges River, sands, ago, he, that Buddha, the Guan Yin Buddha, bestow a prediction upon the Guan Yin Bodhisattva, me, Bodhisattva, not me, and the name Quan Ying, means she already powerful now, she can hear the sound within and the sound of the world, the people of the world, to help them.
after you really graduate, saint graduate, so you understand, and you have all this power and all these merits and all these attributes, you don't discriminate much between the inner sound and the sound of all beings, because inherently all beings have Buddha nature. And that sound, whatever they utter, whatever in their being, whatever they say, whatever in their, come originally from that perfect sound. They and the sound normally are one. Because of false thinking, false belief, misleading concept, that we identify with this cause physical appearance called body. Okay. Therefore, Kuan Yin contemplate or observing the inner sound, and Kuan Shu Yin observing the sound of the words. Is the same? Because at that time there's no inside, outside. You see, no physical world except only Buddha's light and Buddha's land and Buddha's purity. Yeah, up to now, that's the way she explained it, okay? Then, because my contemplation and listening is perfectly clear throughout the 10 directions, the name Kuan Shu Yin pervades all the realms of the 10 directions. Because her beings is all over, all everywhere, all pervading. Therefore, her names is also all pervading. That's why many worlds know her name. Okay, Kuan Yin Bodhisattva is coming to the end of her calendar, okay? Then we leave the other part for next day, okay? You'll be free soon. I also would like to be free soon. Come home. A lot of wonderful karma paper waiting for me. Yeah. Not wonderful dharma, but wonderful karma. Paperwork. Can Kuan Yin Bodhisattva take care of that as well? Oh no, she has 10,000 arms, but she doesn't have this physical arm to take care of my paperwork, to sign paper, to approve this, approve that. Every little thing takes time, and every little thing make work. Not just taking care of inside only, take care outside. Inside is a piece of cake. Very easy to take care. Inside is powerful, no problem. It's outside is more problem. Okay? Yeah. Even taking on karma can also use power inside to clean. Maybe not immediately, but can. Okay? Even affect the body. It can have medicine, cure, operation, whatever. But the outside work, it never stops. Yeah. And then in order to have ashram and you must earn money. You cannot take money from disciples. And for many things. And then no end, no end to the list. Limitless blessing, limitless blessing, yeah, inside. I don't think outside, any master that came work. on earth in any lifetimes could ever take those responsibilities. Like so many. They do. They also have ashram, but different. Okay. Yeah, the disciple makes ashram. It's not like I have to make it. It's different. Okay, huh? Never mind. Yeah. Just it's also my fault. A lot of people also want to be near me, help me in every way, but I don't want to. Okay. I want them to live their life. Not having to worry about me, take care of me. Number one. Number two, sometimes the more they take care, the more work for me, inside and outside. Not that they want to cause trouble. It's many reasons. Maybe their karma, their fixed present life karma make trouble for me. Maybe they're not used to, they don't have enough IQ to understand what I'm saying or what I'm doing, or doing not in sync together, yeah? And then I have to redo it, and it make more trouble. Even sometimes just to treat them, they misunderstand and make me working instead of just come and having good time.
Yeah, and one thing wrong, it make a big change wrong, and then it's all ruined sometimes like that. Different karma, okay, different turn. The word honor one upon the lion's throne emitted simultaneously from his 5 extremities a precious light which shone far throughout the 10 directions to anoint the crowns of as many thirst-come ones as Dharma Prince Bodhisattvas as there are motes of dust. The Bodhisattva Kuan Yin, she is talking about her old master, that he does that, okay? And now more. All those thirst-come ones also emitted from their 5 extremities precious lights, which were as numerous as motes of dust, and which came from the various directions to anoint the crown of the Buddha, as well as the crowns of all the great bodhisattvas and arhats in that assembly in India at that time. Her master, her old master, 1,100 Ganges River, Kappa, long ago, emit light, because the Kuan Yin Bodhisattva was talking to the Buddha then. So these Buddha from all the time emitted from all 10 directions to bless the present Sakyamuni Buddha and all the arhats and whoever they are at that time, and bodhisattvas at that time, in that assembly. Groves, trees, pools and ponds all proclaim the sound of Dharma. They're talking also in truth teaching. All the trees and the pond, wow. The pools, the ponds, they all talk Dharma. I told you yesterday or the day before, the birds and trees and all beings, they have their own master and they all have their enlightened degree, okay? So they even talk Dharma. They even preach, just you don't have ears to hear. The lights blended and crisscrossed like a jeweled silken net. All the Buddhas in the 10 directions at that time emitted lights, to that assembly, that are crisscrossing all the lights together like a fine net. It's a sight to behold, huh? Don't you wish you were there, huh? Yes. Me too. It was an unprecedented event for everyone in the great assembly, and they all attained the Vajra Samadhi, mean the unmovable, indestructible, unruinable Samadhi. Mean they all enter Samadhi at that time. Suddenly everybody sit all quiet and all enter Samadhi, completely out of this world, because of all the Buddha shining all the light to that assembly. Lucky people, huh? Then the heavens rained down hundreds of precious lotus flowers of variegated combinations of green, yellow, red, and white. All the space in the 10 directions turned the colors of the 7 precious gems and jewels. Yeah. This Saha world, your world, with its mountains, rivers, and great earth, disappeared totally. I told you, didn't I tell you? Understand now? Good, very, very good, very good. And all that could be seen were lands as numerous as motes of dust coming together as one realm. Pure praises and songs and chants spontaneously pervaded in celebration. Oh, it's a feast. Then the thirst-come one, this is the Sakyamuni Buddha now. Then the thirst-come one said to Dharma Prince Manjusri, you should now contemplate these 25 great bodhisattvas and arhats who are beyond learning. He tell Manjusri to do that, to contemplate on these 25 bodhisattvas who told their
method of practice who already attained great wisdom beyond learning. Okay. Each has explained the initial expedient in his accomplishment of the way. All say that they have cultivated to true and actual perfect penetration. Their cultivation is equal without distinctions of superior and inferior or earlier and later. They are equal, equally graduated, equally attained, equal level of attainment of Buddhi. Yes. I now wish to cause Ananda to become enlightened. Poor Ananda, you thought he would have been enlightened already. Now the Buddha has to help him now. All these years listening to Buddhas, it's difficult. It's difficult. Yeah, I'm surprised sometimes some of my staff kapish nada what I think they would have kapish after all these years, you know. Just like Anand, He knows so many things. He can repeat everything. Like our record player nowadays, still not kapish the real purpose, the real point. Yeah. So now the Buddha said, now I wish to cause Ananda to become enlightened, and so I ask, which of these 25 practices is appropriate to his faculties, to his intelligence, and which will be after my extinction, after the Buddha ascend to Nirvana, what method is good, not just for Ananda, but for everyone. So, which one after my extinction would be the easiest expedient door, which method, for living beings of this realm to enter in order to accomplish the Bodhisattva vehicle and seek the unsurpassed way? The Buddha asked all of them so that Manjushri can explain. He asked Manjushri because Manjushri has great wisdom. Number one, wisdom monk. Okay, he knows many things. He understands deep and profound. So he asked him, contemplate, meaning you observed all these 25 methods from 25 different bodhisattva, and you tell me which one is good for Ananda. So he cares so much for Ananda. Yeah, he make all people work just for one person, because he loves Ananda. Life after life, they're together as good friends. Dharma Prince Manjushri. You see, they don't always call Dharma practitioner or something. They call Dharma Prince. When you are called Dharma Prince, it means you are special. You are royalty in the spiritual practicing method and realm. So not everyone is a Dharma Prince. But Manjushri and several of them before us here, Dharma Prince. So Dharma Prince Manjushri, receiving the Buddha's compassionate instruction, arose from his seat, bowed at the Buddha's feet, and basing himself on the Buddha's awesome spirit, spoke verses to the Buddha. Next time. I have to go. A lot of work needs to be done. So whatever Manjushri speak is for the next session, okay? Okay, So like that with some of the marathon opera, they always, choose a pick of the interest and then they say, see you next week. If I have time, I come back tomorrow. We should really thank the past masters, monks and nuns and scholars who have taken time to record the Buddha's teaching after the master's nirvana, and also for the past and present persons, lay or monks or nuns who have really dedicated themselves, sacrificed their time and precious health or under any difficult situation to translate this so that I can read it to you. And we have to thank them.
And may they be blessed forever by all the Buddhas, past, present, and future. May their merit be immense. May they be liberated forever. Thank you. Thank you. Gracias. Merci. Kamsahamnida. Shukriya. Yeah. Thank you very much for your very, very attentiveness, very, very attentive appearance, at least. Why are you laughing? The translation. Okay. Yeah. Somebody laugh first, and the laugh after, and the laugh. Yeah, it's a wave of laughter. Good. Laughter is good for everything. I need to go, but I love you. We love you too, Master. Thank you. To all the wonders, to all the beauty that you so adore, to all the beauty that you so adore. OK， 好了，大家休息，打坐睡觉。如果留下来的话，有机会明天见。OK， 晚安。Thank you all the workers. Thank you. ท่านผู้ชมที่เป็นที่เคารพเราชื่นชมที่ท่านมาร่วมรับชมสำหรับตอนของวันนี้มีชื่อว่าพระสุรางคมสูตร25วิธีการสู่การรู้แจ้งภาค5ตอนที่11จาก11ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์รายการต่อไปคือประสบการณ์ในจิตสำนึกสากลบทคัดสรรจากอัตชีวประวัติของโยคีโดยปรมหันษาโยคานันทะตอนที่1ของ2ตอนในรายการถ้อยคำแห่งปัญญาทันทีต่อจากข่าวเด่นโปรดอยู่รับชมโทรทัศน์สุพีมาสเตอร์สำหรับรายการทางบวกที่มากกว่านี้ขอให้ความรักจากสวรรค์ล้อมรอบคุณและแสงสว่างที่ส่องประกายภายในคุณเป็นสิ่งนำทางของคุณ Respectable viewers, we appreciate your company for today's episode entitled The Surangama Sutra 25 Means to Enlightenment, Session 5, Part 11 of 11 on Between Master and Disciples. Coming up next is An Experience in Cosmic Consciousness, selections from Autobiography of a Yogi by Paramahansa Yogananda, Part 1 of 2, on Words of Wisdom, right after Noteworthy News. Please stay tuned to Supreme Master Television for more positive programming. May heavenly love surround you and the shining light within you guide your way. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD.